On birinci sentâbrde Aqmeçit şeerin Pavlenko soqağın ekinci binanıñ yanında ya da uydurılğan Qırım Yuqarı mahkemeniñ binasınıñ yanında semetdeşlerimiz toplanacaqlar. On birinci sentâbr saat on, Pavlenko soqağı, eki. O künü Qırımnı işğal etken Rusiye mahkemesi Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavinini Ahtem Çiygozge alıp barılğan mahkemeniñ qararını seslendirecek. Ahtem Çiygozge qarşı alıp barılğan mahkemeni dedim amma, onı añlamaya kerek, on dört ay devamında Ahtem Çiygoz bu ruslar uydurılğan mahkeme devamında kendisini qorçalamaq degil de, bütün milletimizi qorçalayıp ve rus işğalcilerine qarşı atak yaptı. Bütün milletimizi o mahkemede qorçalamaq içün Ahtem Çiygoz ve onıñ yanında olğan advokatlar her kün, her mahkemeniñ toplantısında çoq önemli çalışmalar alıp bardılar. Ahtem Çiygoz şimdi 31 ay devamında hapiste. Ahtem Çiygoz daa millet içün areketlerge azır. Amma bizler on birinci sentâbrde Ahtem Çiygoz'un mahkemesinde Rusiye tarafından milletimizge qarşı olğan qarar seslendirildiği vaqıt bizler, Qırımda olğanları, bu mahkemeniñ yanında varıp, Ahtem Çiygozge ve bütün etrafqa kendimizin birligimizi kösterecekmi? Men bilem, şimdi Qırımda rus işğalcileriniñ tarafından çeşit türlü böyle insanları qorqutmaq içün fikirler dağıtıla. Deyler ki, oraya kelgen insanlarnı hepisine qarşılıq olacaq, kelgen insanlarğa orada Rusiye polisleriniñ tarafından cezalar verilecek, daa başqa şeyler söyleyler, qorqutalar. Rusiye qanunlarına köre, her bir insan mahkemeye kele bilir, eger mahkeme qapatılı olmasa, gizli olmasa. Ahtem Çiygozge qarşı ya da milletimizge alıp barılğan mahkeme gizli mahkeme degil. O sebepten on birinci sentâbrde o pis Rusiyeniñ qanunlarına böyle köre her bir insan o mahkemeye kele bilir. Mahkemede mahkeme alıp barılğan salonlar büyük degiller. Söylemeye istedim ki, oraya bütün insanlar sığmazlar. O zaman insanların aqları bar azbarda bu mahkemeniñ qararını gözlemege. O sebepten, eger sizler on birinci sentâbrde o yere böyle mahkemede olğan qararnı diñlemege kelgen kelseñiz, o vaqıt qanun boyunca olar sizge iç bir türlü qarşılıq yapmağa aqları yoq. O sebepten Ahtem Çiygoznı destek eteyik ve onıñ bu on dört ay devamında ya da 31 ay içeride olğan bütün bu cesaretligini köstergenini destek etmek içün o yerde toplanayıq hepimiz. Bütün etrafqa, oradaki rus işğalcilerine ve dünyada bütün bizge yardım etken küçlere milletimizin birligimizi orada köstereyik. Ve orada toplandığımız vaqıt bir-birimize çoq diqqat olayıq. Bazı, belki de, ruslar tarafından azırlanğan provokatsiyalarğa yol açmayıq. On birinci sentâbrde saat on Aqmeçitte, Pavlenko soqağı, eki, Qırımtatar milliy areketi devam ete. Siz. Şahsiy olaraq hepiñiz kendiñize cevap beriñiz, siz bu areketin sırasındaysıñızmı? Siz on birinci sentâbrde Pavlenko soqağı eki mahkemeniñ yanında milletimizniñ birligini köstermek içün ve Ahtem Çiygoznıñ qaramanlığını destek etmek içün oradasıñızmı?